Erfiður leikur að baki, já, dóttir út úr áttalegu úrslitum, en já, ekki þetta að taka eitthvað jákvæmt samt úr þessum leik? Já, fyrirháleik var fínn, við vorum bara nokkuð ánægð með hann og sérstaklega varnarlega mjög góður, einu undir og setni hálfleikurinn samt mjög slagur og hérna gáum þetta í hendur þar áðan meila, einhverjum okkur fullt af raflum og mikið að töpuðum boltum í okkur, þannig að við áttum eiginlega aldrei séns í setni hálfleiknum, en eins og segi þá, það sem að jákvætt var fyrir hálfleikinn var nokkuð vel spilaður. Já, nú næstunni þá er náttúrulega getið einbeitt ykkur núna bara á Olísdeildinni og já, þið væntanlega viljið vera í úrslitakeppninni. Það er það sem við stefnum að og ég með það er bara örgu bara þetta framundan og hérna við þurfum að hafa okkur allar við til að komast upp töfluna og hérna við getum náttúrulega því miður einbeitt ykkur á því, maður alveg einnig gerðs alveg bara, en við ætlum alltaf að við gerna vilja komast hérna áfram, en nú þá bara að brettu upp örmar og reyna að koma okkur ykkur gýrin aftur. Það er kannski spilar inn í bara veðrið hérna fyrir norðan, hvernig það er, og þá spilið þið kannski jafnvel illa? Ég veit ekki, það hafum lítið að segja. En hérna, þetta er samt áhyggjuefni að við erum búin að spila núna tvo leiki núna á þremur dögum og hérna ágætis tvo hálfleika en afleita tvo og hérna. Það er duðið til jafntöfn sem þetta í er, en í dag áttum við aldrei séns sinna. En ef við förum út í annan meistarflokkinn, þá er samt sem aður handboltamenningi hérna á Akureyri, hún er náttúrulega alveg lygilega flott. Já, já, hún er fín og hérna, það er mikill gróska hérna í handbolta og hérna, það er bara mjög jákvætt og það er alltaf nóg af framboðið af leikmönnum og hérna, það er bara hlúa í laginn. Og svo eru þið náttúrulega í góðu samstarfi þegar við Hamrana í fyrstu deildinni. Já, þið getið alltaf veitt þegar leikmenn yfir sem að standa. Já, við lánum náttúrulega leikmenn þar og tilbaka aftur og hérna, það er bara mjög gott að hafa þá alvöru leiki fyrir svo stráka og hérna, það er hérna, komast þér í meistaraflokks feelingin og hérna, alvöru leiki. Og Ingi byrjar að þjálfa fyrstu deildinni, ert þú að segja honum eitthvað til? Nei, ekki neitt, hann er alveg fullfærið með hann. Bestu þakkir allir og gangi þér vel. Takk.